Suasana TPS 02 Banjar Indah Permai RT 2 RW 1 Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Rabu 17 April 2019 terlihat ramai dikunjungi warga yang akan memberikan hak pilihnya dalam pemilu tahun 2019 ini. Di antara ratusan warga tersebut terlihat Wali Kota Banjarmasin beserta istrinya ikut membaur bersama warga lainnya. Suasana di TPS 02 Banjarmasin Indah Permai, RT 02 RW 01 Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Rabu 17 April 2019 terlihat ramai dikunjungi warga yang akan memberikan hak pilihnya dalam pemilu tahun 2019 ini. Di antara ratusan warga tersebut terlihat Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina beserta istrinya Siti Wasilah ikut membaur bersama warga lainnya. Usai memberikan hak suaranya, Ibnu Sina wan Siti Wasilah pun memperlihatkan jari wan kelingkingnya nang sudah diberi tinta. Sini, Bu. Sana aja kita wawancara. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, sebagai warga negara nang tinggal di Banjarmasin jua menunaikan salah satu haknya, yaitu memberikan suara untuk Pilpres wan Pileg di pemilu 2019. Ibnu Sina pun berharap, sabarataan proses tahapan pemilu tahun 2019 ini dapat berjalan lancar, aman, sukses, wan damai. Sehingga suasana nyaman nang kaya ini bisa dijadikan sebagai model untuk pelaksanaan pemilu nang berkualitas. Menurut Ibnu Sina, apapun hasilnya nanti adalah merupakan sebuah proses demokrasi nang harus dihormati wan dihargai bersama-sama. Boleh saja sebelum masa kampanye, kemudian masa tenang, cukup panas suasananya secara politik, tapi bisa tetap damai, aman, sehingga suasana adem seperti ini bisa kita jadikan sebagai model untuk pelaksanaan pemilu yang berkualitas, pemilu yang aman dan damai. Apapun hasilnya, ini adalah proses demokrasi yang harus kita hargai sama-sama.